Święta, święta i po świętach. I tak bardzo jestem ciekawy, jak tam u Was w tej chwili w domu wygląda. Czy brzusie porosły, czy taka ospałość poświąteczna nastąpiła, czy też nie, czy byliście na świeżym powietrzu, czy nie byliście na świeżym powietrzu, ale przede wszystkim, jak znam życie, sporo było w Polsce tych żurków, chlebków szczególnie. I do tego sporo mięsiwa i wszystkiego, co tam mogło być i co najgorsze, placki i jeszcze raz placki. Wszystkie babunie świąteczne, serniki, makowce, jabłeczniki i tak dalej, i tak dalej. I potem po świętach zawsze się zastanawiamy, matko słodka, no co tu zjeść, żeby zrzucić te kilogramy zbędne, które nam tam przyrosły i w ogóle tak się czuję jakoś tak nie tak, jak powinno być. I wtedy zazwyczaj popełniamy największy błąd. A mianowicie jaki? Bierzemy się, tam z kibunia, z bułeczka, tam z miodzikiem i tak dalej, i tak dalej. Efekt po prostu jeszcze raz, hej do przodu, nic z tego tłuszczu nie schodzi, tylko przybywa, przybywa i przybywa. Mówimy sobie, nie, już nie jem nic tłustego, żadnego mięsiwa, a tam jajka, cholesterol i tak dalej, i tak dalej. Błąd, bo należy zupełnie odwrotnie. Czyli, jeżeli chcecie Państwo to wszystko, co przyrosło na te święta, niechybnie, zrzucić z siebie, to wtedy radzę przejść chociażby na ten krótki czas, jeżeli nie potraficie, a najlepiej to już w ogóle na zawsze, przejść na to, żeby zrezygnować z jedzenia jakiegokolwiek cukru, a przecież mąka to cukier, więc wszystkie produkty dookoła, chlebusie, bułeczki, makarony i tak dalej, to wszystko zabierzcie ze stołu i nie podawajcie sobie. A dobre mięsko, i to takie lekkostrawne, pełne witamin, pełne minerałów, to jest coś, co umożliwi Wam wejście w taki stan, żebyście ten zbędny tłuszcz spalili. Czyli jest zupełnie odwrotnie niż wielu z nas sobie myśli. I dlatego dzisiaj zaproponuję coś niebywałego, a mianowicie delikatne mięso, młode mięso, może być to mięso z cielęciny, a ja dzisiaj mam coś wyjątkowego, a mianowicie daniel. Danielina, młoda danielina, która dzisiaj będzie podana. Ona w strukturze jest bardzo podobna do tej cielęciny naszej hodowlanej, aczkolwiek jeszcze lepsza. Jeszcze więcej minerałów, jeszcze bardziej zdrowe mięso i łatwo przyswajalne. I to z tłuszczykiem, który się będzie tutaj, na tym rondelku ładnie położył, ładnie zamarynowane, bardzo pysznie zamarynowane, trafi do piekarnika, czyli najlepsza obróbka termiczna, jaka może być. Piekarnik nagrzany do czerwoności, o czym się przekonacie już za chwilę. No i będziemy się brali za naszą danielinkę. Najpierw to, co powinno znaleźć się w naszym rondelku, czyli masło klarowane, może być smalec, jak kto woli, rozdrobnie, gdyż to będzie całkowity podkład. To właśnie to chude mięsko w tym doskonałym tłuszczyku będzie się pięknie nam piekło i dusiło, tak żeby nie przywarło nam do spodka. Do tego co? Do tego tylko i wyłącznie cebulka. Cebulka jako część druga. Cebulka popłynie ładnie pokrojona, szybciutko to zrobię. Rach, ciach, ciach. I uwaga, zaraz będzie na naszym rondelku, w naszym rondelku. W pióreczka, młoda cebulka, bo przyda nam się też natka z owej cebulki na sam wierzch potem do zjedzenia, albo i też nie. Niech każdy sobie według swojego gustu wybierze, czy tego chce, czy tego potrzebuje, czy tego nie chce. Ale w każdym bądź razie to będzie na tyle, jeżeli chodzi o ten podkładzik, tak zwany do naszej danielinki. Danielina jest rodzaju żeńskiego dzisiaj, więc lepiej być nie może.
Jest to po prostu doskonałe mięsko, zarówno w smaku, jak i też w wartościach swoich odżywczych. I jak będziemy ją marynowali? Tutaj mam wcześniej zrobioną pastę. Pasta typu adżika, czyli bardzo ostre coś, co jest takiej konsystencji bardzo gęstej. Więc tylko delikatnie posolę naszą danielinkę z dwóch stron. To jest szyneczka, więc jest idealnie. O, tak ona wygląda. Nic nie robię z nią, nic więcej. A do tej pasty musimy ją delikatnie rozrzedzić, więc wlejemy odrobinę wody. Woda w paście. W tej chwili to pięknie wymieszam. Wysmaruję całe mięsko. I tyle, jeżeli chodzi o marynowanie. Najlepiej zostawić to na 2 godzinki przed pieczeniem i będzie idealnie. Nie trzeba dzień wcześniej, nie jest to solanka, jest to tylko wierzchnie marynowanie, więc nic więcej nie będziemy musieli robić. I taką danielinkę odstawiamy sobie na 2 godzinki, a potem już wkładamy do naszego rondelka z cebulką i z masłem klarowanym, bądź też smalcem. I to wszystko powędruje do piekarnika. I proszę zobaczyć, zamarynowałem z jednej strony, a całą resztę pasty adżiki wlałem tutaj. Kiedy zakładam tak, no to marynata jest po całości na całym mięsku. I to wszystko. Zostawiamy sporo żaru, ale na samo dno po prostu musimy założyć ochronę taką z szamotu. Dlaczego? Dlatego, że wtedy wszystko to, co ewentualnie mogłoby nam kiedyś tam w przyszłości spać, to ja nie mówię w tej chwili, bo tutaj mamy w rondelku rzecz, to nie będzie nam, nie będzie nam się spalało. Szamot na dole, więc cała ta temperatura, ta największa, będzie uciekała na ścianki. I o to chodzi, ponieważ wtedy trzymamy długo temperaturę, bardzo wysoką w naszym tandorze, czyli w naszym piecu. I ten piec będzie idealnie w tym momencie się nagrzewał, ponieważ on i rozpala się od samego dołu do samej góry, jak również odwrotnie. Czyli najszybciej stygnie nam potem, ponieważ cała temperatura idzie do góry. Więc warto taki szamocik założyć sobie na samo dno. Zapach, aromat unosi się, więc ja wołam: Danielu, Danielu, gdzież tyś, Danielu? A Daniel gdzie? A Daniel w naszym tandorku, czyli w naszym piecu chlebowym. A teraz wyciągamy i cóż my mamy? Ano mamy coś doskonałego. Proszę się przyjrzeć. Piękna, soczysta pieczeń. W tej chwili ją wyłożę. Czas dla fotoreporterów. Niech fotoreporterzy sobie zerkną, jak powinien taki piękny Danielek wyglądać. Doskonała pieczeń. Będzie na pewno bardzo, ale to bardzo soczysta, gdyż wcześniej, i o tym zapomniałem powiedzieć na samym początku, moczyłem tylko w wodzie. Czyli wiele godzin nasza danielina była w samej wodzie. Ona bardzo nasiąknęła tą wodą. Mięso nie zrobiło się suche, a potem już była marynowana i wsadzona prosto do piekarnika. Tyle trzeba, żeby przyrządzić doskonałą pieczeń i to taką, że naprawdę będziecie się czuli po tym genialnie. Ile zjecie takiej dziczyzny? 150 gramów do 200. I sam organizm Wam powie: stop, tyle chciałem, nic więcej, dziękuję. Ale może być tak pysznie, że na przykład mózg powie: o, daj tam jeszcze.
wtedy zostawcie sobie to, sami włączcie hamulec i powiedzcie sobie nie jem dzisiaj więcej. Starczy mi, w święta było za dużo. Tyle na dzisiaj. Smacznego Daniela. No, jeszcze by można powiedzieć, że co niektórzy już by maczali chlebek w tej Danielinie. I otóż Wam powiadam, nie maczamy chlebka w Danielinie, zostawiamy i jemy tylko tak, jak w tej chwili to wygląda. Nic więcej, 0 dodatków. Czyste mięsko i wystarczy. Minerałów, sytości będzie potąd i odpoczywamy sobie, a najlepiej idźmy do lasu, jak jest tak pięknie jak dzisiaj. Po prostu idźmy do lasu.